Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux maaih lamh hnamv nyei maengc. Maaih lamh hnamv nyei maengc oc. Yiem naaiv Baulo ninh gorngv oc, ninh gorngv taux mbuox taux mv deix Janx, ninh gorngv kuv fienx bun taux mbuo zoux Janx nyei mienh. Weic zuqc kuv fienx bun Janx nyei mienh oc, kuv fienx bun taux mbuo, mbuo duqv zipv kuv fienx daaih, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic nyei maengc. Maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh juangc jienv doqc. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc zanc-zanc maaih lamh hnamv. Nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh bun mbuo jangx jienv, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux mbuo maaih nyei hnamv yiem Yesu Giduc oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem meih. Mv daan naaiv hnangv, yie mbuo nyei maengc yaac maaih mouz deic weic zuqc meih bun yie mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Yie mbuo nyei maengc maaih sienx fim weic zuqc Ziouv bun yie mbuo haih maaih sienx fim yiem meih. Zaangc Diex, nyungc-nyungc dongh yie mbuo haih maaih nyei yiem naaiv seix zaangc se weic meih. Yie mbuo zungv haih mingh haih daaih, haih maaih qiex tauv, haih maaih maengc ziangh, se weic meih nduqc dauh hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih gengh hnamv haic yie mbuo. Mv daan gorngv meih zeix yie mbuo daaih hnangv, weic zuqc yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam, Haawaa, maiv muangx Ziouv nyei waac zoux zuiz. Meih laengz jienv bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih teix yie mbuo nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo laanh laanh mienh haih maaih jauv, haih maaih qangx, haih caux meih jiu tong, haih duqv caux meih horpc hnyouv, haih maaih lamh hnamv yiem meih, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, ziex nzunc yie mbuo laaic duqv gorngv dongh yie mbuo maaih nyei, yie mbuo maaih lamh hnamv, mv baac nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv deix jauv nyungc-nyungc yiem naaiv seix zaangc baamh gen nyei bun yie mbuo mv maaih maaih lamh hnamv dorngx. Nduqc nyungc haih maaih lamh hnamv se weic zuqc yie mbuo maaih meih. Weic zuqc yie mbuo maaih meih nyei Dorn, Yesu Giduc, yie mbuo se maaih yietc liuz nyei maengc. Zaangc Diex, naaiv gengh bun yie mbuo maaih lamh hnamv haic. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Camv norm leiz-baaix jiex daaih oc, mbuo buatc nyei yiem 11 hlaax wuov, mbuo jiez gorn hoqc taux yietc norm hoc-dauh. Mv norm hoc-dauh gorngv taux gorngv maengc nyei hoc-dauh oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv mbuo maaih mouz deic nyei maengc. Maaih mouz deic nyei mienh nyei maengc hnangv haaix nor ziangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hnangv nor maaih mouz deic. Mbuo maaih mouz deic weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih mouz deic. Mbuo hoqc taux naaic oc, maaih mouz deic mienh zuqc hnangv nor ziangh, maaih mouz deic mienh zuqc hnangv nor zoux. Liuz mbuo jangx jienv oc, mbuo maaih kaeqv mienh daaih tengx mbuo zunh doz, mbuo maaih Doctor Stone oc, ninh njaaux taux gorngv maaih sienx fim nyei maengc. Ninh longc Apc^laa^ham zoux nyungc zeiv oc, maaih sienx fim nyei maengc se hnangv haaix nor maengc, maaih sienx fim nyei maengc hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Wuov zuqc hnoi jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux, mbuo oix mienh jangx taux mbuo nyei maengc. Oix mienh jangx taux nyei maengc se hnangv haaix nor? Mv nyungc maengc nor, mbuo zuqc hnangv Yesu Giduc nyei maengc. Se gorngv mbuo oix mienh jangx taux mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc zoux sic, oix zuqc ziangh, oix zuqc zuotc Yesu nyei maengc, weic zuqc Yesu nyei maengc ziex laaic lauh jiex daaih, mienh yaac jangx taux. Ninh mv duqv fiev nyungc sou, mv baac mienh doqc taux ninh nyei sou. Ninh mv duqv fiev nyungc nzung, mienh yaac baaux nzung ceng ninh. Ninh zoux nyei nyungc zeiv, ninh njaaux nyei, naaiv benx yietc nyungc maengc dongh mbuo oix mienh jangx taux nyei maengc. Se gorngv mbuo oix mienh jangx taux mbuo nyei maengc, mbuo nzuonx seix ziangh hoc mbuo zuqc zuotc Yesu nyei maengc. Ih hnoi mbuo hoqc taux mv norm hoc-dauh gorngv taux gorngv oc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei maengc. Mbuo maaih lamh hnamv se weic mbuo sienx kaux Yesu. Dieh norm leiz-baaix mbuo hoqc taux gorngv oc, maaih baengh orn nyei maengc. Mbuo haih maaih baengh orn weic zuqc mbuo yiem Yesu. Mbuo maaih baengh orn weic zuqc yiem Yesu. So dieh norm leiz-baaix mbuo hoqc nyei, mbuo gorngv taux maaih baengh orn nyei maengc. Mv norm leiz-baaix hoqc taux maaih lamh hnamv nyei maengc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo laanh laanh mienh mbuo oix maaih lamh hnamv nyei oc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv nor maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih hnoi, yie sienx gorngv maengc da'yietv nyungc mbuo mangc taux maengc maiv maaih lamh hnamv dorngx, se gorngv mbuo maiv maaih Yesu. Mv gunv gorngv seix zaangc mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc, mv baac se gorngv mbuo mv maaih Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei maengc gengh maiv maaih lamh hnamv dorngx. Hnamv maaih lamh hnamv nyei, mv baac minc zinh nyei hnamv, mv zeiz yietc liuz nyei hnamv, mv zeiz dorh yietc liuz nyei wuov nyungc hnamv. Mv daan hnangv, se gorngv mbuo maengc mbuo maaih Yesu, mbuo maaih lamh hnamv. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic naaiv seix zaangc, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic weic zuqc mbuo mv hnamv taux minc zinh nyei, mbuo hnamv taux yietc liuz nyei dorngx. Se gorngv mbuo mangc taux naaic, se gorngv mbuo mv maaih Yesu, mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv hnangv nor, maengc maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh naaic se hnangv haaix nor nyei mienh, dongh haaix nyungc mienh? Nor mbuo mangc taux naaiv deix buo nyungc, mbuo mangc muonc deix oc, ih ndorm. Da'yietv nyungc mbuo mangc muonc, mbuo gorngv taux gorngv maiv maaih Yesu, maengc maiv maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv Ging-Sou ninh mengh nyei ninh gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Yie hiuv duqv nyei oc, maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc ninh mbuo maaih nyei sic, maaih nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc ninh mbuo maaih nyei fu'jueiv, ninh mbuo maaih nyei zinh nyaanh, maaih nyei biauv, maaih nyei gong, maaih nyei ga'naaiv, maaih nyei muoz-doic, maaih haih nziaauc doic, maaih camv nyei. Ninh mbuo gorngv mv deix naaiv bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei naaiv seix zaangc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc ih ndorm oc, mengh nyei gorngv taux gorngv se gorngv gunv gorngv mbuo maaih nzengc mv deix, mv deix naaiv maaih mv baac longx nyei, mv benx haaix nyungc. Mv deix naaiv yaac maaih ziex nzunc haih bun mbuo maaih lamh hnamv nyei, mv baac mv bun yietc liuz nyei hnamv. Mv baac Ging-Sou yiem E^fe^so Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc gorngv mengh nyei mbuox mbuo, se gorngv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo gengh maiv lamh hnamv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Baulo mbuox taux E^fe^so nyei jiu-baang mienh, bun ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Ninh gorngv, oix zuqc jangx jienv wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, dongh zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc, maiv duqv zoux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx. Tin-Hungh liepc ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Ninh gorngv zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv oc. Ei Baulo gorngv mbuox taux naaiv norm jiu-baang, E^fe^so jiu-baang oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc, meih mbuo naaic maiv lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Gorngv taux naaiv oc, mbuo jangx mbuo haiz gorngv taux daux gaux tengx jauv-lauv mienh, jauv-lauv Janx. Jauv-lauv mienh maaih dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zuqc wuonx loh. Zuqc wuonx jienv loh kouv haic nyei jauv-lauv deic-bung naaic, ninh mbuo mv daan gorngv kuei, mv zeiz hnangv Meiv Guoqv deic-bung wuonx loh. Ninh mv zoux haaix nyungc dorngc, mv baac weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo zorqv ninh wuonx jienv loh. Jiex daaih lauh aqv, ninh mbuo yaac mv bun ninh hmuangv doic mingh mangc. Mv baac jiu-baang mienh ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh uix ninh. Mv baac gengh kouv haic. Jiu-baang mienh naaic gaax ninh, zoux haaix nyungc ninh maaih lamh hnamv? Wuonx jienv naaiv loh, meih mv zoux haaix nyungc dorngc, mv baac ninh mbuo hungh jaa weic zuqc ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv ziex nyungc nyei jauv ninh zoux dorngc nyei jauv. Zungv zeiz deix oc, mv baac gorngv daaih hoic ninh wuonx jienv loh. Ninh mbuo naaic gaax ninh, yiem wuov loh naaic haaix nor maaih lamh hnamv? Yiem loh meih ndortv ziangh hoc, ndortv ziangh hoc mv duqv buatc meih hmuangv doic, ndortv ziangh hoc mv duqv zoux meih gong, ndortv ziangh hoc mv duqv zoux Tin-Hungh gong, meih naaic haaix nor maaih lamh hnamv? Meih haaix nor hnamv taux nyungc, meih haaix nor diev duqv yiem naaiv? Ninh gorngv oc, ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei, weic zuqc kungx Tin-Hungh hnangv bun ninh haih hnamv duqv tong, bun ninh maaih lamh hnamv. Ninh zieqv duqv gorngv ninh maaih buonc diev kouv yiem naaiv se weic Tin-Hungh hnangv. Mv daan hnangv, weic zuqc Tin-Hungh hnangv bun ninh hnamv, weic zuqc ninh hnamv taux ninh fu'jueiv yiem ga'nyiec loh. Yiem deic-bung naaic ninh mbuo zuqc zoux ndeic, zoux ziangh-ndeic, mv maaih ninh zoux ziangh-ndeic, mv maaih ninh tengx ninh mbuo zoux. Ninh mbuo nyei mbiauh yangh nzengc, mv maaih ninh mingh wuov gaatv, haaix dauh tengx ninh zoux aqv. Mv baac ninh haih hnamv duqv tong weic zuqc ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz nor mangc daaih ninh nyei maengc naaic, mangc daaih hungh jaa mv haih bungx ninh cuotv. Ninh gengh maiv lamh hnamv yaac mv baac maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi jiu-baang mv haih fu zoux korv-lienh ninh daaih oc. Mv daan gorngv dorh hnaangx mingh hnangv, ninh Janx hungh jaa mv bun ninh nyei hmuangv doic mingh mangc ninh. Liuz taux gaatv mbiauh ziangh hoc, ninh mbuo jiu-baang mienh korv-lienh ninh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh mingh tengx ninh mbuo hmuangv doic gaatv mbiauh daaih tengx ninh auv siou. Liuz tengx ninh dorh mingh. Mv daan gorngv ninh auv mbuo mv duqv mangc nzauh, buatc yietc nzauh, mv buatc yietc nzauh. Mv baac ninh nqox gorngv mbuox jiu-baang mienh, ninh gorngv zoux haaix nyungc ninh wuonx jienv naaiv loh ninh haih diev duqv. Ninh gorngv ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Ninh mv gunv ninh naaiv diev jienv, mv baac ninh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, weic zuqc se gorngv ninh yiem naaiv yiem wuonx jienv loh haih diev duqv, haih diev duqv oc. Nor bun ga'nyiec siang-sienx nyei mienh yaac zieqv duqv gorngv ninh mbuo haih diev duqv weic Tin-Hungh. Bun ga'nyiec mienh haih maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh weic zuqc ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo mv lauh mbuo maaih deix baav mbuo duqv naaiv fienx aqv. Bun taux mbuo, so mbuo jangx jienv tengx ninh mbuo daux gaux weic naaiv. Mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Tin-Hungh zueiz jienv loh nyei ziangh hoc, haaix nyungc baac mangc daaih maiv lamh hnamv aqv. Mv baac ninh maaih lamh hnamv weic Tin-Hungh. Da'yietv mbuo jangx jienv oc, mbuo mv maaih Tin-Hungh, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Nor se gorngv mbuo ziex dauh, mbuo haiz gorngv maaih ziex dauh mienh mv longx ziex nyungc oc. Mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo haaix nor maaih lamh hnamv oc? Ndie-sai mv haih zorc mbuo buov wuon-baengc, ndie-sai mv haih zorc, mv haih nyungc zorc hnyouv nor. Mv maaih Tin-Hungh mbuo fungc maaih lamh hnamv, mbuo kungx kaux Tin-Hungh hnangv. Maaih ziex nzunc yie buangh zuqc mienh oc, maaih ziex dauh ninh mbuo maaih cancer fai ziex dauh maaih ziex nyungc domh baengc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv jiex. Janx ndie-sai gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo maaih 1 hlaax nyieqc, maaih 2 hlaax nyieqc, maaih 3 hlaax nyieqc, maaih 1 hnyangx. Mbuo naaic gaax ninh mbuo, mbuo nyei maengc caux nyungc maaih lamh hnamv oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maengc maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ndongc maaih ziangh hoc yiem naaiv oc, nangv nyei mv baac dingc hnoi ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem yietc liuz. Dingc hnoi dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac duqv caux ninh mbuo yiem yietc liuz, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Weic naaiv mbuo jangx jienv oc, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, yiem naaiv baamh gen gengh maiv lamh hnamv haic. Mv gunv mbuo laaix ziex nyungc mbuo laaix duqv hnamv nyei, minc zinh nyei, dangh baav nyei hnamv, mv baac mv maaih Tin-Hungh gengh maiv lamh hnamv. Maiv maaih Yesu mbuo yaac maiv haih duqv njoux, mv daan gorngv maiv lamh hnamv hnangv. Mbuo a'jang gorngv taux mbuo, mbuo maiv maaih Yesu, mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv dorngx. Se gorngv mv maaih Yesu nor, mbuo maiv haih duqv njoux, mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc Gong-Zoh sou da'feix zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux haih duqv njoux. Weic naaiv yie gorngv maengc maiv maaih Yesu maiv lamh hnamv dorngx. Maaih ziex nyungc zaangc zienh mbuo buatc nyei oc, jangx mbuo haiz daux gaux mbuo gorngv taux, taux naaiv norm ziangh hoc, taux naaiv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc hnamv. Ninh mbuo maaiz ga'naaiv bun doic, ninh mbuo zorng ziex nyungc ninh mbuo biauv. Mbuo mangc taux ndau maaih ziex dauh mbuo buatc nyei oc. Ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo maaih lamh hnamv haic. Mv baac mv deix yietc zungv naaiv mv bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, maaih zaangc ziex nyungc zienh. Taux naaiv ziangh hoc ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo maaih lamh hnamv haic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux haih duqv njoux. So naaiv mengh nyei bun mbuo mengh baeqc nyei oc. Cuotv liuz Yesu, cuotv liuz ninh mbuo sienx Yesu naaic, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix zoux longx, ndongc haaix fiou gong-daqv, ndongc haaix oix zoux longx nyei sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo maiv maaih zien hnamv dorngx, maiv maaih lamh kaux dorngx, maiv maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv ninh mbuo mv sienx kaux Yesu, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo se daaih lorz qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo bun zingh nyeic mienh oc, weic zuqc mbuo zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo jangx taux gorngv, zoux haaix nyungc meih bun zingh nyeic mienh, weic zuqc mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo. Mbuo aengx liouc Tin-Hungh zingh nyeic bun taux ganh dauh mienh. Mbuo bun zingh nyeic mienh hnangv nor oc. Baamh gen nyei zingh nyeic mbuo haih bun duqv nyei, mv baac jienv jiex, jaaix jiex, hlo jiex, longc jienv jiex nyei zingh nyeic mbuo haih bun taux mienh naaic, mbuo haih mbuox mienh taux Yesu Giduc, bun ninh mbuo haih duqv njoux, weic zuqc cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh taux tin-dorngh. Weic naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc zaangc zienh, ziex nyungc sienx. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv sienx Yesu, ninh mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh. Mv gunv ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo duqv mingh nyei, mv baac mv duqv mingh weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv nor gorngv taux naaic. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu, mbuo mv haih duqv njoux. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu oc, mbuo mv maaih lamh dorngx kaux mbuo nyei maengc naaic. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh ginv mbuo daaih, maiv zeiz oix bun mbuo bun ninh zuqc nouz, mv baac ninh ginv mbuo daaih oc, bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'juov yiemc ninh gorngv hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih Yesu naaic, mbuo maiv lamh dorngx kaux mbuo nyei maengc naaic. Mv maaih Yesu oc, mbuo jangx jienv zinh ndaangc naaic mienh zoux zuiz oc, ninh mbuo zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv gomv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac Yesu nyei nziaamv oc, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv njoux mbuo, ninh nyei nziaamv teix mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu oc, mbuo maiv maaih mienh haih teix mbuo nyei zuiz. Maaih eix leiz gorngv Giduc ninh ziec, ninh longc ninh nyei maengc ziec yietc nzunc hnangv, weic teix mbuo nyei zuiz, hnangv Hipv^lu Sou da'juov zaang 28 yiemc gorngv nor. Weic naaiv oc, mbuo nyei zuiz naaic oix zuqc maaih dauh mienh daic div. Mv dauh mienh daic div mbuo nyei zuiz nyei mienh naaic, ninh oix zuqc cing-nzengc nyei mienh. Ninh mv haih hnangv mbuo nor zoux zuiz-mienh corc aengx njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh oix zuqc cing-nzengc nyei, ninh se daaih haih div mbuo, ninh se daaih haih njoux mbuo, ninh nyei nziaamv se daaih haih zuoqc mbuo, se daaih haih maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo mangc taux oc, yiem naaiv seix zaangc maengc maaih lamh hnamv dorngx nyei maengc oc. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu, mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Weic naaiv mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu Giduc. Yie sienx gorngv jaaix jiex nyei, jienv jiex nyei zingh nyeic mbuo haih mbuox taux mbuo nyei doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei zoux gong doic, mbuo nyei laangz zong doic oc. Mbuo haih mbuox taux mv deix mienh, jienv jiex mbuo haih bun taux ninh mbuo nyei zingh nyeic yiem mv norm Christmas nyei ziangh hoc, se mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc, bun ninh mbuo gengh zien maaih lamh hnamv dorngx, yietc liuz nyei hnamv dorngx. Weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu, ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu, nqa'haav hingv ninh mbuo haih duqv caux mbuo yiem tin-dorngh yietc liuz. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, se gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx haic. Weic zuqc haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv dorngx oc? Yesu dongh bun mbuo longx haic nyei maaih lamh hnamv dorngx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ganh caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo yaac ceix en yietc liuz orn mbuo nyei hnyouv, yaac bun longx haic nyei maaih lamh hnamv nyei wuov dauh Ziouv. Mbuo nyei maengc mbuo maaih lamh hnamv se haaix dauh bun? Mbuo nyei maengc se maaih lamh kaux se haaix dauh bun oc? Ging-Sou yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 16 yiemc mengh nyei njaaux taux mbuo gorngv, Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh se weic zuqc mbuo nyei Ziouv. Mbuo maaih Yesu Giduc weic zuqc mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu Giduc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo biux mengh gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo ziouc maaih lamh hnamv dorngx, mv zeiz yiem ih zanc nyei ziangh hoc, mv baac nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Yesu dongh bun longx haic, bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv. Yesu yaac bun mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc dongh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv laaic duqv gorngv ih zanc mbuo duqv nyei buonc mbuo duqv longx haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh laengz jienv yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 7 yiemc ninh gorngv, Giduc yiem mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ih zanc mbuo duqv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ih zanc mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic mv fungc beiv taux dongh nqa'haav hingv mbuo duqv nyei. Weic naaiv Baulo ninh gorngv orn taux mbuo, ninh gorngv, mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc buangh zuqc naanc zingh, zuqc mienh ging borqc, zuqc kouv naanc, zuqc ziex nyungc, mv baac ih zanc mbuo diev nyei naaic maiv haih fungc beiv taux dongh nqa'haav hingv mbuo oix duqv nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc, ninh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv. Ninh bun mbuo maaih buonc dongh Tin-Hungh nyei njang-laangc dongh mbuo oix duqv nyei. Baulo ninh gorngv mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Yiem 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 3 yiemc ninh gorngv, kaux Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc, hniev haic nyei maengc, hniev haic nyei sic nor, mbuo zieqv duqv oc. Hnangv yie loc gorngv taux, se gorngv nyei youz naaic ninh buangh zuqc hnangv nor naaic, se gorngv maaih Tin-Hungh nor yie mbuo maiv lamh dorngx kaux. Yie yaac buangh zuqc ziex dauh mienh dongh ninh mbuo maaih cancer nyei mienh, ninh mbuo gorngv se gorngv maaih Tin-Hungh nor maiv lamh dorngx kaux. Hmuangx yie buangh zuqc dauh janx-doic, janx-dorc dongh buangh ninh zoux zingh ginx mbuo, mbuo dauh janx-dorc. Mienh naaic gaax ninh, yie mbuo yietc dauh dauh gorngv deix zingh ginx haaix, ninh gorngv, weic zuqc Yesu Giduc hnangv bun ninh maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv Janx ndie-sai gorngv, meih nyei maengc ziangh mv duqv lauh aqv, maaih i ziex hnoi ziangh hnangv. Hnangv nor naaic meih maaih haaix nyungc kaux dorngx oc? Cuotv liuz kaux Yesu, hiuv duqv gorngv Zaangc Diex mbuo nyei maengc yiem jienv ninh nyei buoz-orn. Hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc qiex dangx mbuo duqv mingh tin-dorngh. Hiuv duqv nqa'haav hingv mbuo yiem nyei dorngx, haaix dauh sienx ninh nyei mienh mbuo liuz yiem wuov, gengh maaih lamh hnamv haic. Dongh mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei haaix zauc doic, mbuo nyei laangz zong doic dongh sienx Tin-Hungh wuov deix, ih zanc ninh mbuo yiem wuov zuov jienv mbuo. Mbuo mv lauh mbuo nzuonx seix mbuo qiex dangx mbuo yaac duqv caux ninh mbuo yiem wuov, naaic gengh maaih lamh hnamv haic. So mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc naaic mv zeiz gorngv zuqc nzauh nyei sic, mv baac gorngv naaic mbuo suiv dorngx, suiv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, ih zanc naaiv mbuo yiem camx baav nyei dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih dorngx kaux. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih lamh hnamv. Weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih nyei mienh. Tin-Hungh ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Yesu Giduc duqv njoux nyei mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mbuo maaih Yesu, mbuo mv daan gorngv mbuo maaih Yesu tengx mbuo, mbuo maaih Yesu tengx mbuo nyei zuiz, mbuo maaih Yesu, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo haih duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih ninh mingh taux liuc leiz ziangx dorngx bun jienv mbuo. Maengc ndongc naaiv maaih lamh hnamv yiem Yesu hnangv oc. Mv maaih Yesu maengc gengh maiv lamh hnamv, maaih Yesu maengc ndongc naaiv maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo nyei seix zaangc naaiv mbuo buangh zuqc nyei sic, 70 hnyangx, 80 hnyangx nyei ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo haih diev duqv nyei, weic zuqc mbuo mangc mingh taux wuov ndaangc dongh mbuo mv gaengh buatc nyei dorngx. Mbuo haiz mbuo sienx taux ninh nyei waac nyei dorngx. Maaih Yesu maengc gengh maaih lamh hnamv haic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv daan hnangv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc liuz, mbuo mv daan gorngv mbuo duqv Singx Lingh nqapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac mbuo maaih Singx Lingh orn jienv mbuo nyei hnyouv. Ziex nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv haih tov, Singx Lingh tengx mbuo tov, weic zuqc mbuo tov dorngc nyei, Singx Lingh tengx mbuo tov duqv zuqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv daan gorngv mbuo duqv maaih Yesu maaih lamh kaux dorngx hnangv. Mbuo maaih Yesu mbuo maaih lamh hnamv hnangv. Mbuo haih duqv buonc nqa'haav hingv hnangv oc. Ih zanc mbuo duqv nyei oc, kuv fienx, Tin-Hungh bun mbuo nyei kuv fienx. Mv daan gorngv mbuo zuqc siou jienv mbuo ganh, mbuo yaac oix zuqc mbuox mienh taux naaiv kuv fienx. Yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic bun meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Ko^lo^si Sou, Baulo gorngv taux mbuox ninh mbuo norm jiu-baang mienh, ninh gorngv, dongh mbuo haiz kuv fienx nyei ziangh hoc, mbuo haiz mienh zunh taux Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux, longc za'baengx nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Dongh mbuo haiz naaic nyei ziangh hoc, mbuo zipv Yesu ziangh hoc, mbuo haiz liuz naaiv kuv fienx bun mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, weic zuqc mbuo siou jienv mbuo jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv daan gorngv Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun mbuo mingh tin-dorngh hnangv, mv baac mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, mbuo yaac haih hiuv duqv gorngv haih hnamv mienh, mbuox mienh taux kuv fienx. Yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, se gorngv mbuo gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnamv mienh, maaih ziex nyungc hnamv nyei eix leiz oc. Maaih camv mienh mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mv baac se gorngv mbuo mangc Ko^lin^to Sou nor, mbuo hiuv duqv taux gorngv hnamv nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor. Hnamv naaic mienh zoux waaic mbuo maiv a'hneiv nyei sic. Hnamv naaic mbuo buatc mienh zoux dorngc mbuo mbuox mienh taux zien leiz nyei sic. Naaic Ging-Sou gorngv taux hnamv oc. Mv baac yietc nyungc hnamv mienh naaiv Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo gengh hnamv mienh nor, mbuo bun douz jienv jiex, jaaix jiex, hlo jiex, longx jiex nyei zingh nyeic mienh. Mbuo mbuox mienh taux Yesu Giduc. Gorngv taux gorngv sienx Yesu Giduc, guangc meih nyei maengc, guangc meih nyei zuiz, loz nyei nyungc-nyungc guangc nzengc jiex daaih, zipv Yesu zoux meih Njoux Ziouv liuz, Tin-Hungh fioux meih benx cing-nzengc nyei mienh daaih. A'hmuangx yie haiz dauh mienh gorngv ninh nyei zingh ginx gengh mbuoqc horngh gorx nqa'haav hingv. Dieh hnoi yie maaih ziangh hoc yie heuc ninh daaih gorngv zingh ginx. Ninh nyei zingh ginx gengh mbuoqc horngh haic. Yie haiz ninh gorngv camv nzunc deix mbuox yie, mv baac ninh zingh ginx ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx. Ninh gorngv zinh ndaangc ninh longc jienv ninh auv. Ninh caux ninh auv, mbuo gorngv, yie gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Ninh longc jienv ninh auv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo hmuangv doic naaic maiv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh. Ninh nyei muoz-doic naaic, ong-taaix ngaeqv ziex doic naaic maiv maaih mienh sienx Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh gorngv jiex Yesu jauv mbuox ninh mbuo. Ninh duqv 17 hnyangx hnangv ninh longc jienv ninh auv. Duqv 18 hnyangx hnangv ninh maaih gu'nguaaz daaih. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo i dauh doqc maaih jienv gu'nguaaz yiem high school doqc ziangx mingh. Mv baac ninh doqc jienv ziangh hoc cuotv daaih oc, liuz nor mv hiuv duqv zoux haaix nyungc gong. Nor mv haih nor zoux haaix nyungc gong aqv. Janx gorngv mbuox ninh, meih oix zoux gong nor daaih tengx yie zoux maah, mv norm gong naaiv hungh hec nyei gong. Zoux wuov zuqc hnoi ninh jiez gorn oc, tengx mienh zoux gong, zoux ziex nyungc waaic nyei gong. Mingh taux ganh norm mungv tor jienv ninh nyei in-baeqc ziex nyungc in yietc norm cie buangv nzengc, tor jienv mingh taux norm mungv an jienv naaiv. Liuz janx bun nyaanh ninh hungh hec nyei. Ninh jiez gorn naaiv ninh zoux in maaic hnangv oc, tor in zoux ziex nyungc maaic, zoux gorn ninh ganh aengx buov, ninh ganh aengx longc, ninh ganh longc ga'naaiv baqv ninh sin, zoux gorn mv siaaux, sortv bieqc mba'zorng. Ninh gorngv haaix nyungc zoux nzengc, sortv bieqc mba'zorng, baqv bieqc buoz, nyanc, doz ziex nyungc ndie. Ninh gorngv mbuo nyei ndie naaic, yaac mbaa haaix nyungc ndie ninh nyanc nzengc aqv. Wuov zuqc hnoi ninh gorngv taux gorngv liuz mv haih fu zoux, ninh auv gorngv, meih naaic mv siaaux, mv haih benx aqv, meih zuqc cuotv, mv haih longc yie. So ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh jangx jienv oc. Liuz nor ninh zunc ninh cuotv mingh, ninh zunc ninh cuotv mingh liuz nor, zuqc ninh mv bun nyaanh ninh gu'nguaaz oc. Ninh maaih jienv gu'nguaaz liuz mv bun nyaanh liuz nor, janx, ninh auv mbuo janx zorqv ninh aqv. Weic zuqc ninh maaih nyaanh mv bun ninh gu'nguaaz liuz nor, ninh auv mbuo janx zorqv ninh gorngv, o, ninh mv haih fu zoux, ninh biaux ganh norm mungv. Biaux cuotv ga'naaiv latv zinh ndaangc douc naaic janx ตำรวจ mv haih zunc nyei, ninh mbuo mv maaih computer lorqc, haaix hnangv nor zunc mingh zorqv. So ninh biaux taux ganh norm latv liuz wuov zuqc hnoi ninh zoux jienv tengx mienh tor in hnoi-hnoi naaic hnangv nor tor. Yiem norm mungv tor jiex norm mungv oc, yietc cie naaic buangv nzengc nqa'haav nqaang mingh nor, ninh mbuo bun mbu'ziex mbu'ziex cin ninh tor daaih bun jienv tengx nor janx zoux saeng-eix. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh auv oc, ninh auv mv maaih ninh nqox, wuov zuqc hnoi nor ninh auv jiez gorn hopv diuv ziex ziex nyungc, hopv diuv nquin, hopv diuv daaih hnoi-hnoi hopv diuv hnangv. Liuz maaih hnoi nor ninh auv bieqc wuov bar mingh hopv diuv nor, ninh bieqc jienv nyei ziangh hoc buatc dauh ninh auv doic zanc zanc ninh doqc sou. Mv baac ninh auv doic sienx Tin-Hungh mienh, ninh gorngv, o, la'haic mv buatc mbuo nyei nongx nyei saah. Yie hnamv jienv hnyouv oix mbuox meih taux Tin-Hungh jauv, mv baac naaic Tin-Hungh nyei kuv fienx yiem naaiv kuaaiv sou biei lingc naaic gaax, meih nyei maengc zoux haaix nyungc yiem naaiv, meih maengc yiem naaiv naaic maaih haaix nyungc mouz deic. Se gorngv meih mv maaih Tin-Hungh, meih maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac se gorngv meih maaih Tin-Hungh naaic, meih maaih lamh hnamv dorngx. Meih sienx Tin-Hungh naaic, meih nyei maengc maaih mouz deic. Mbuox taux ninh hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuox jienv ninh, bun jienv ninh, liuz wuov zuqc hnoi nor ninh bieqc jienv wuov. Ninh bieqc mingh hopv diuv nor, bieqc taux naaic ninh zueiz jienv mangc. Ninh doqc liuz oc, ninh doqc liuz ninh ziouc sienx Tin-Hungh wuov zanc, ninh doqc liuz ninh gorngv, se gorngv meih doqc liuz naaiv meih oix sienx Tin-Hungh nor, meih zipv Tin-Hungh meih gorngv deix waac. Ninh gorngv liuz oc, dongh norm ziangh hoc ninh zanc mv bieqc mingh hopv diuv aqv. Ninh nzuonx taux biauv daaih hnangv. Yietv nzuonx taux biauv daaih hnangv, dorh jienv norm ziangh hoc ninh nqox tor jienv in oc taux naaic. Ninh nqox tor jienv deix in la'haaix ziex nyungc in taux ninh biauv daaih, gorngv oix mangc daaih ninh dorn. Weic zuqc ninh gorngv ninh mv daaih mangc ninh dorn weic zuqc ninh gorngv buo hnoi hnangv aqv, ninh mbuo zoux sou sung aqv. Ninh auv caux ninh leih doic buo hnoi, yietc naaiv benx yietc hnyangx nyei ziangh hoc mi'aqv. Ninh caux ninh auv leih duqv yietc hnyangx. Buo hnoi nyei ziangh hoc hnangv ninh mbuo sou sung aqv, gorngv ninh mbuo mv nongc doic aqv. Mv zuqc ninh auv aqv, gorngv ninh auv ganh mingh nongc ganh dauh aqv. Liuz mv baac jangx jienv ninh auv mingh wuov hopv diuv nor, liuz wuov dauh bun kuv fienx ninh daaih, ninh sienx Tin-Hungh liuz ninh zanc naaic guangc jienv hopv diuv nzuonx daaih. Nzuonx taux biauv hnangv, doix jienv ninh nqox zuqc taux ninh biauv daaih mangc ninh fu'jueiv nor. Ninh gorngv mbuox ninh nqox, Tov meih doqc dangh naaiv, weic zuqc yie doqc liuz naaiv oc, yie mingh taux hopv diuv doqc liuz naaiv, yie nzuonx daaih naaiv oc. Liuz ninh hnangv nor, Tov meih doqc dangh naaiv. Ninh nqox gorngv, Se gorngv yie daaih taux mangc, yie hiuv duqv gorngv ih hnoi yie nqa'haav laai hnoi buatc nyei dorn, weic zuqc yie buatc liuz nyei dorn mv nzunc nor, daaih meih nongc ganh dauh nqox nor, meih mv bun yie mangc nyei fu'jueiv, ninh yie mangc nqa'haav laai nzunc. Mv baac tov meih doqc. Ninh doqc nzunc liuz, ninh auv gorngv, Meih doqc liuz aqv? Ninh gorngv, Doqc liuz. Ninh gorngv, Tov meih doqc nongx deix. Ninh zueiz jienv ninh, ninh gorngv ninh mbuo pangh wuov doqc oc. Liuz ninh auv bieqc biauv mingh. Liuz dangh ninh auv cuotv daaih buatc ninh zingh mueic laanh laanh nyiemv. Ninh naaic ninh mbuo jangx jienv oc, zoux saeng-eix mienh. Liuz ninh naaic mv goiv nyiemv nyei. Ninh gorngv ninh naaic mingh haaix ndau dorh jienv ninh, ninh mv oix longc congx oc. Liuz ninh dorh jienv nzuqc ndaauv hnangv mingh haaix ndau. Ninh gorngv ninh naaic mv nyiemv jiex mienh, mv baac zingh mueic nyiemv. Dongh nor ziangh hoc ninh zipv Tin-Hungh daaih. Dongh hnoi hnangv oc, ninh zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ninh guangc nzengc. Nyungc-nyungc ninh zoux nyei guangc nzengc liuz, ninh wuov nzunc hnoi ninh mv hiuv duqv nor zoux aqv. Mv norm cie mbuo jangx jienv ninh niouv jienv cie buangv nzengc in yiem naaiv taux naaiv daaih. Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv nor zoux, mv baac sienx Tin-Hungh ninh hiuv duqv Tin-Hungh mv oix ninh zoux naaic aqv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gaax hnangv nor zoux, ninh gorngv ninh daux gaux liuz, ninh gorngv hnangv ninh torh jienv norm cie in nzuonx bun ninh mbuo biauv-ziouv. Ninh gorngv yiem naaiv hnoi ninh mv zoux aqv. Ninh gorngv ninh nzauh jienv wuov deix daix ninh oc, mv baac ninh daux gaux jienv liuz ninh dorh jienv taux, ninh gorngv torh jienv norm cie buangv nzengc nzuonx taux ninh mbuo biauv-ziouv, aengx nzuonx ganh norm saengv mi'aqv. Gorngv, Yie ih hnoi nqa'haav laai jiex hnoi, yie mv haih torh meih naaiv bun mv buonc mienh aqv. Naaiv mv horpc Tin-Hungh, bun jienv ninh nzuonx daaih. Yiem hnoi da'buo hnoi guangc hnangv oc, liuz ndaangc buo hnoi hnangv, ninh aengx caux ninh auv aengx longc nzunc, aengx gapv huon oc, ninh aengx longc nzunc daaih. Ninh gorngv ih zanc longc duqv 40 hnyangx aqv. Ninh gorngv wuov nzunc hnoi longc daaih oc, weic zuqc zinh ndaangc ninh zoux nyei gong, ninh maiv haaix nyungc gong zoux. Liuz ninh hiuv duqv hnangv nor zoux, ninh daux gaux, ninh gorngv, Tov Ziouv aac, zinh ndaangc yie zoux nyei gong naaic mv horpc meih. Heuc mienh naaic taux gong, lorz gong zoux mv haih mbuox mienh aqv. Liuz tov meih bun gong zoux naaic, ninh gorngv ninh mv hiuv duqv ninh mbuo daaih doqc Ging-Sou, lorz mienh daaih tengx ninh mbuo orn ninh mbuo doqc Ging-Sou. Tin-Hungh njaaux haaix nyungc ninh mbuo daaih ei nzengc. Ninh mbuo hiuv duqv nor zoux oc. Mv baac liuz ninh mbuo buangh taux dauh ninh mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh jauv liuz, maaih dauh mienh ninh gorngv, ninh mbuo daux gaux gorngv, Ziouv aah, tov bun norm gong yie mbuo. Ninh auv gorngv, Yie maaih jienv fu'jueiv, tov bun yie maaih norm biauv yiem. Maaih hnoi naaiv maaih dauh mienh taux ninh mbuo gaengh ndaangc daaih, guaix ngaengv gaengh gorngv, Yie buatc norm sticker yiem mbuo cie nqa'haav nqaang naaic, daaih mbuo sienx Tin-Hungh haah? Ninh gorngv, Aeqv, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Meih nqox qiemx zuqc longc gong nyei fai? Yie maaih norm gong nor oix bun meih nqox zoux nor. Ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv naaic Tin-Hungh ganh tengx hnangv. Yietc kang jiex yietc kang jiex yietc kang oc. Ninh gorngv ninh mbuo buatc taux ninh mbuo zingh ginx, ninh mbuo gorngv daaih gengh mbuoqc horngh gorx, yie mbuo zueiz jienv muangx ninh mbuo gorngv taux. Liuz ninh mbuo gorngv taux zoux ziex nyungc nyei Tin-Hungh zoux nyei gong. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc se gorngv maiv Tin-Hungh nor, zuqc ih zanc naaiv wuonx jienv loh. Ninh gorngv oc, dongh ninh nyei doic dongh zinh ndaangc wuov deix naaic ih zanc wuonx jienv loh, deix baav duqv 40, 50 hnyangx corc wuonx jienv loh nyei. Mv baac ninh gorngv kungx maaih Tin-Hungh nyei en hnangv bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Kungx maaih Tin-Hungh, Yesu Giduc hnangv bun ninh mbuo hnamv. Ninh gorngv daaih dongh wuov hnoi hnangv, ninh mbuo i hmuangv daaih dongh wuov hnoi sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo zungv guangc duqv 1 hnyangx mi'aqv, mv baac aengx buangh zuqc daaih hnangv nor. Zungv maaih buo hnoi haih sou sung aqv. Nor dingc hnoi yie bun mbuo, bun ninh daaih taux naaiv daaih gorngv mbuox mbuo oc. Liuz ih zanc naaic mbuo buatc nyei oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nor zoux hingv ga'naaiv ninh mbuo nor, ninh auv maaih jaaiv mun nyei baengc, ninh nqox gox nzengc oc. Mv baac se gorngv haaix zanc naaiv baac mbuo buatc zoux nyanc yiem norm jiu-baang, mbuo buatc fioux dorngx oc, mbuo buatc haaix dauh mienh gox mienh qiemx zuqc zaangh, dongh deix i hmuangv mienh mingh tengx. Yiem naaic wuov hnoi mbuo zoux jai nyanc, wuov mbuo zoux Thanksgiving, ninh gorngv ninh mbuo i hmuangv yiem naaic 12 mong zoux naaic. M'deix jai zangx gaatv la'haaix naaic ninh mbuo i hmuangv zoux. Mbuo buatc naaiv jiu-baang naaic haaix dauh mienh gox mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc zaangh fai dongh deix i hmuangv gaatv dorh mingh bun ninh mbuo. Nor se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor zoux hingv ga'naaiv ninh gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en, Tin-Hungh bun ninh mbuo nduqc hnangv maaih lamh hnamv. Gorngv taux gorngv maaih lamh hnamv nyei maengc, naaic hnangv nor nyei maengc. Yie buatc taux ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo, yie gorngv oc, mv maaih haaix dauh hnangv nor. Ninh mbuo gorngv nyei ziex nyungc, ninh gorngv ninh mbuo zoux nyei sic naaic gengh mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh hnangv. Janx yaac mv zorqv ninh mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc. Nor gengh mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh zoux nyei oc. Ninh gorngv yietc kang gong yietc kang gong cingx daaih nor zoux naaic. Nor mbuo nziex nzunc oc, mbuo nyei maengc deix baav hnangv nor, mv baac mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo fu maaih lamh hnamv, mbuo fu zoux jienv naaiv. Wuov nzunc hnoi yie gorngv mbuox ninh mbuo oc, yie mv baac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun maaih lamh hnamv. Yie cuotv seix yiem Paa^maa deic-bung, naaic waaic yie deic-bung oc, mv baac Tin-Hungh yietc kang dorh jiex kang. Mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh mv zeiz dorh yie daaih naaiv weic bun yie daaih naaiv taux naaiv bun yie duqv Meiv Guoqv deic-bung nyei njien-youh orn-lorqc yie mv zeiz. Weic zuqc bun yie maaih diuc, weic zuqc Tin-Hungh oix yie hiuv duqv nyungc. Tin-Hungh oix yie maaih nyungc mouz deic oix bun yiem naaiv. Zoux haaix nyungc mienh ziex cin ziex waanc mienh mv dorh daaih dorh yie daaih naaiv? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh maaih ziex cin ziex waanc mbuo mienh mv dorh ninh mbuo daaih naaiv, dorh mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv. Mbuo maengc maaih lamh hnamv nyei mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Yiem Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc ninh gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo duqv orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev duqv, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen se gorngv mbuo mv buangh zuqc naanc zingh, mv buangh zuqc kouv nyei sic, mbuo mv hnamv taux hoz nqaang nyei jauv, mv hnamv taux ga'hingv nyei jauv, mbuo kungx hnamv taux naaiv baamh gen nyei jauv, deix baav naaic bun mbuo zien maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac se gorngv mbuo gengh butv baengc daaih maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv mbuo nyei qiex aav lamh dangx aqv oc, fai mbuo maaih ziangh hoc nangv nyei nor, mbuo hnamv taux dongh haaix nyungc zien-zien bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv nyei maengc weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei maengc. Mbuo maaih lamh hnamv nyei maengc weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh njoux nyei maengc. Weic mbuo duqv Tin-Hungh njoux, mbuo ziouc maaih lamh hnamv. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc mbuo hnangv naaiv maaih lamh hnamv, mbuo cingx duqv njoux. Lomaa Sou da'betv zaang 24 yiemc ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux nyei mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Maaih lamh hnamv nyei maengc naaic weic zuqc mbuo duqv njoux nyei mienh, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Zinh ndaangc weic mbuo ong-taaix ngaeqv zoux zuiz, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz dauh mienh benx zuiz-mienh, mbuo cingx daaih zoux zuiz. Zuiz caux Tin-Hungh nqaeqv jienv weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc haic, Tin-Hungh nouz jienv mbuo. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc cing-nzengc nyei Tin-Hungh douz benx baamh mienh daaih, Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, ninh nyei nziaamv gomv jienv mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex mangc mbuo, ninh mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Tin-Hungh, ninh nyei Dorn nyei nziaamv gomv jienv mbuo. Weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, zoux Zaangc Diex mangc mbuo, ninh buatc mbuo, ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, weic zuqc mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Zaangc Diex haih mangc mbuo, mv daan hnangv oc, mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo duqv njoux nyei mienh. Mv daan hnangv oc, mbuo yaac duqv Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun mbuo nyei mienh. Lomaa Sou 15 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, loz-hnoi fiev jienv yiem wuov Ging-Sou yietc zungv nyei waac se fiev daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem naaiv Ging-Sou. Ih zanc yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc buangh zuqc kouv nyei oc, mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yesu ninh laengz jienv gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo. Se gorngv maiv maaih, yie zungv gorngv mbuox mbuo, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh mbuo. Ih zanc Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc maaih deix mbuo nzuonx seix ndaangc. Mbuo nzuonx seix ndaangc wuov deix mbuo duqv caux ninh yiem wuov njien-youh nyei dorngx. Mv baac dongh gorngv mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, dongh Yesu nzuonx seix ziangh hoc, mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih, duqv buangh ninh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic, duqv caux ninh yiem wuov yietc liuz nyei dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv nyei maengc oc, se weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac mbuo hiuv duqv naaic zien. Mv daan Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh gorngv ninh laengz jienv oix bun mbuo maaih jaa-dingh yiem wuov tin-dorngh. Ziouv ninh laengz jienv gorngv oix bun mbuo mienh oix duqv siou nyei jaa-dingh yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Weic zuqc yiem naaiv naaic maaih ziex nyungc janx-zaqc haih nimc, gaeng haih nyanc, mv baac mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo jiu-baang mbuo jiez gorn zieqv duqv haih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Weic naaiv mbuo tengx ziex nyungc dieh norm deic-bung. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh dorh mbuo yiem naaiv bun qangx mbuo haih zoux ziex nyungc, haih nzie taux dieh norm deic-bung nyei mienh. Dongh mienh liemh lui-houx mv maaih, liemh mv maaih ga'naaiv nyanc nyei mienh. Mbuo haih siou jaaix ga'naaiv weic zuqc tengx ninh mbuo. Yesu naaic gaax mbuo, dongh ninh mbuo mv maaih lui-houx nyei ziangh hoc, mbuo yaac bun ninh mbuo lui-houx, weic zuqc mbuo bun weic Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh mbuo mv maaih wuom nyei ziangh hoc mbuo bun ninh mbuo wuom, weic zuqc yiem Yesu nyei mbuox. Mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv daan hnangv, mbuo yaac haih duqv buonc, haih duqv buonc dongh Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnamv gaax yiem naaiv, naaiv mbuo hnamv taux mbuo nyei seix zaangc, haaix nyungc mbuo buatc naaic mbuo oix jiex, haaix nyungc mbuo hanc naaic mbuo oix jiex. Mv baac yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo duqv hmien doix hmien buatc mbuo nyei Ziouv, dongh njoux mbuo wuov dauh oc. Naaiv gengh longx jiex. Mv gunv mbuo duqv nyei zingh nyeic haaix nyungc baac, mv haih beiv taux gorngv mbuo haih duqv hmien doix hmien buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv haic yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo duqv zipv en nyei, mbuo yaac zuqc liouc en bun taux ganh dauh mienh. Maaih lamh hnamv nyei maengc nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh nyei en oc, ninh nyei njoux en, ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac zuqc liouc ninh nyei en bun taux ganh dauh mienh. Weic naaiv da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor haih porv, haih porv mengh dongh bun mbuo oc, dongh Tin-Hungh weic haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv nyei, haih porv mengh mbuox mienh gorngv zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc naanc zingh hnangv nor, mv baac mbuo maaih lamh hnamv nyei zoux haaix nyungc oc, mbuo haih porv mengh mbuox ninh mbuo gorngv weic haaix nyungc yie mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu Giduc. Yesu bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei maengc oc, se gorngv mbuo duqv dorh mienh sienx Giduc mienh nyei maengc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem naaiv seix zaangc naaic, weic zuqc mbuo duqv qangx dorh mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei maengc. Mbuo duqv doqc taux ih ndorm oc, buo nyungc jauv gorngv taux maengc maiv maaih lamh hnamv se gorngv mbuo mv maaih Yesu. Maengc maaih lamh hnamv se gorngv mbuo maaih Yesu. Maengc maaih lamh hnamv nyei mienh, maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh se oix zuqc hnangv haaix nor? Hnangv maaih sin nyei m'sieqv dorn oc, maaih lamh hnamv nor. Naaiv bun taux mbuo hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. M'sieqv dorn maaih sin naaic, ninh mbuo maaih jienv sin, ninh mbuo hiuv duqv gorngv nduoh hlaax nyeic nyei ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc yungz aqv. Mv baac deix nduoh hlaax nyeic nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo zuqc kouv. Maaih dauh baav mienh mv zuqc kouv lorqc, mv baac dauh baav mienh kouv gorx, congx deix ga'naaiv congx mv duqv, nyanc ga'naaiv nyanc mv duqv, bueix bueix mv duqv, maaih ziex nyungc zoux mv duqv. Mv deix nduoh hlaax nyeic nyei ziangh hoc naaic gengh kouv gorx mv fungc aqv yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Mv baac maaih sin nyei m'sieqv dorn naaic gengh maaih lamh hnamv haic. Weic zuqc ninh mbuo hnamv jienv gorngv, mv gunv yie diev duqv ndongc haaix, mv deix nduoh hlaax nyeic liuz nor, ndie-sai gorngv jienv mbuox yie taux mv hnoi nor yie duqv yungz gu'nguaaz. Yie gengh maaih lamh hnamv haic, yie ziouc maaih lamh hnamv haic. Yie diev jienv ziex nyungc nyei, mv baac taux mv hnoi nor yie duqv gu'nguaaz aqv. Duqv nyei ziangh hoc kouv gorx mv fungc aqv. Mv baac haaix dauh baac mbuo mangc duqv gu'nguaaz mienh duqv daaih nor, duqv jienv ziangh hoc yungz ndongc haaix kouv baac duqv daaih hopv jienv nor gengh a'hneiv gorx, mun nyei jauv, diev kouv jauv jangx mv zuqc mi'aqv. A'hneiv gorx mangc jienv dauh gu'nguaaz nyei hmien. Ndutv sin mbuo ziouc a'hneiv haic oc. Duqv gu'nguaaz daaih mbuo ziouc a'hneiv haic. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, Tin-Hungh laengz jienv, mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Mv baac yiem naaiv seix zaangc ziangh hoc mbuo zuqc kouv nyei. Mbuo maaih ziex nyungc zuqc kouv yiem naaiv seix zaangc. Hnangv m'sieqv dorn maaih jienv sin nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih lamh hnamv nyei weic zuqc mbuo hnamv jienv gorngv, Yie naaiv seix zaangc yie kouv, gorngv nyei qiex dangx nyei ziangh hoc yie ndutv mv zuqc kouv, nyei sin oix zuqc njiec ndau, mv baac nyei lingh wuonh duqv mingh taux tin-dorngh. Mv baac dingc hnoi Tin-Hungh daaih ziangh hoc nyei sin aengx duqv goiv yienc daaih aengx gapv nyei lingh wuonh. Tin-Hungh aengx dorh jienv nyei lingh wuonh daaih, nyei sin aengx goiv yienc daaih gapv nyei lingh wuonh. Mv baac se gorngv yie ziangh jienv seix ziangh hoc nor, Yesu daaih ziangh hoc nyei sin duqv goiv yienc daaih yiem buangh Tin-Hungh yiem wuov mbuonx gu'nguaaic. Ei Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang hnangv nor gorngv. So naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv haic hnangv m'sieqv dorn maaih sin nor. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix kouv baac mbuo haih diev duqv. Mv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo maaih nyauv sic, maaih sin kouv, maaih hnyouv kouv, maaih ziex nyungc lingh wuonh kouv jauv. Baamh mienh oc, mbuo buatc nyei, mbuo zuiz-mienh, mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Yesu Giduc mbuo hnangv naaiv. Maanc fingx mienh yaac oix zuqc sienx kaux ninh, ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix ziangh hoc, mbuo gorngv taux Yesu se dongh haaix dauh? Matv^tai Sou 12 zaang 21 yiemc ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv, maanc fingx mienh weic Yesu maaih lamh hnamv dorngx. Maanc fingx mienh yaac oix sienx kaux ninh ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo zien maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Mv gunv mbuo naaiv seix zaangc nor, mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo gengh haih maaih lamh hnamv dorngx nyei. Nzunc baav naaic mbuo zungv mv haih gorngv waac, mv haih porv mengh mbuox ninh mbuo, zoux haaix nyungc meih maaih lamh kaux dorngx oc, mv baac meih hiuv duqv nyei. Weic naaiv Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc ninh gorngv, tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac bun maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv. Mbuo nyei maengc mbuo maaih lamh hnamv weic mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo maaih Yesu laengz nyei ngaengc waac. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Yesu oc, mbuo nyei maengc mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, baamh mienh buatc njien-youh nyei. Mbuo buatc nyei oc, butv-zoih mienh yiem naaiv seix zaangc, zinh ndaangc maaih dauh butv-zoih mienh butv zoih jiex naaiv lungh ndiev. Mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei maengc maiv lamh hnamv dorngx. Mienh naaic gaax ninh, yiem naaiv lungh ndiev nor meih butv zoih jiex dauh mienh, meih ndongc haaix se daaih gaux? Meih aengx duqv ndongc haaix camv se daaih gaux? Ninh gorngv mbuox wuov deix mienh, aengx duqv mv dien nor gaux aqv, aengx duqv mv dien nor gaux. Ninh zoux gorn ninh nzuonx seix mi'aqv, mv baac mv gaux. Ih zanc ninh nzuonx seix mingh oc, mienh jangx mv duqv taux ninh haaix nyungc jauv, jangx mv duqv taux ninh zoux haaix nyungc kuv sic, mv baac jangx duqv deix ninh, ninh fongc horc nyaanh bun Janx maaiz sou, deix bauv ndau njongc, wuov ndau ndau maaih jienv ninh mbuox hnangv. Mienh jangx mv duqv taux ninh hnangv nor. Mbuo buatc nyei oc, maengc maaih lamh hnamv nyei, maaih lamh kaux nyei, weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc. Mbuo jangx taux mbuo mangc zinh ndaangc loz-hnoi yiem zinh ndaangc taaih zanc oc, mbuo jangx duqv nyei. Maaih ziex dauh mienh maaih mengh hoc mienh, maaih ziex dauh butv-zoih mienh, maaih ziex nyungc maaih mienh lungh ndiev ziex nor maaih mengh hoc mbuo oix nongc nyei sic. Da'hnangv ih gitv lungh ndiev nor mbuo buatc nyei oc, butv-zoih mienh, butv-zoih jiex dauh mienh yietc norm leiz-baaix hnangv haih ndortv nzengc nyungc-nyungc. Yietc norm leiz-baaix hnangv haih mengh dauh ndortv nzengc nyungc-nyungc, haih waaic nzengc nyungc-nyungc. Yietc norm leiz-baaix hnangv haih mienh daaux nqaang, zinh ndaangc mienh hnamv gorx, yietc norm leiz-baaix mienh daaux nqaang nzorng. Haih hnangv nor nyei. Mv gunv ndongc haaix butv-zoih, ndongc haaix maaih mengh hoc nyei mv baac jiex liuz ninh mbuo seix doic maiv maaih haaix dauh jangx taux. Mv baac mbuo mangc Yesu zoux nyei nyungc zeiv, mbuo mangc Yesu, maaih Yesu maaih lamh hnamv. Dongh zinh ndaangc mbuo buatc nyei maaih ziex dauh gong-zoh nyei mienh, maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei sai-gorx lorz mbiauz nyei mienh. Zungv maiv maaih mienh hiuv duqv taux ninh mbuox oc. 2000 hnyangx jiex daaih mbuo corc jangx duqv taux nyei. Mbuo buatc gan Yesu mienh oc, m'sieqv dorn dorh youh dorh mba'biei mingh nzaatv Yesu nyei zaux oc, dongh ninh zoux nyei sic mv yaauc nyei sic zinh ndaangc. Mv baac ninh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih. Ih zanc 2000 hnyangx jiex daaih mbuo corc jangx taux ninh zoux nyei kuv sic. Kungx maaih Yesu hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Kungx gan longx Yesu hnangv. Hnangv maaih dauh janx gorngv, ninh gorngv maengc maaih deix diuh maengc hnangv. Yiem naaiv seix zaangc maaih deix diuh maengc hnangv, dongh nduqc nyungc dongh haih yietc seix nyei yiem jienv naaic se weic Yesu hnangv. Mbuo longc mbuo nyei maengc zoux weic Yesu. Weic Yesu mbuo maaih lamh hnamv, mbuo longc mbuo maengc weic Yesu. Naaic nduqc nyungc dongh mbuo zoux naaic dongh ziex doic mienh corc jangx taux naaic hnangv. Cuotv liuz naaic mienh mv jangx zuqc. Yie gorngv mbuo maaih deix mienh mbuo tengx Janx-Lauv deic-bung oc, mbuo tengx ninh mbuo mingh zoux haengh douh. Yiem Janx-Lauv deic-bung ih zanc maaih janx daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo taux tin-dorngh mbuo duqv buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo gorngv laengz zingh mbuo tengx oc. Naaic dongh nduqc nyungc hnangv dongh haih jiex jienv mingh. Ninh mbuo nyei maengc se gorngv ninh mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo nzuonx seix daaih nzuonx seix ziangx nyei oc. Mv baac ih zanc dongh nyungc fingx janx jangx taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc dongh wuov deix mienh dorh kuv fienx daaih mbuox taux yie mbuo. Nyungc-nyungc haih jiex nzengc, nduqc nyungc haih jiex naaic se weic Tin-Hungh, zoux weic Tin-Hungh, ziangh weic Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc gengh maaih mouz deic, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih mouz deic. Cuotv liuz Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux. Yie mbuo daaih hnoi-hnoi mingh zoux gong nzuonx daaih ziangh, ziangh hnoi, njang hnoi zoux wuov nyungc, hnangv hnoi zoux wuov nyungc. Maengc hnangv nor gengh yaac maaih mouz deic. Zaangc Diex, meih oix yie mbuo zoux gong nyei mv baac gauh jienv jiex, Ziouv oix yie mbuo mbuox mienh taux meih nyei kuv fienx, mbuox mienh daaih zoux meih sai-gorx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei mouz deic se hnangv nor. Yie mbuo hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo zuqc zuangx nyim, oix zuqc fuqv wuom, Ziouv ganh bun hlo daaih. Yie mbuo duqv maaih ziex dauh duqv cuotv mingh zuangx nyim fuqv wuom taux norm leiz-baaix, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh bun nyim haih hlo yiem ninh mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih Ziouv, yie mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo dorh daaih hnamv, maaih ziex nyungc yie mbuo dorh daaih bangc. Mv baac Zaangc Diex, naaiv nyungc yietc zungv mv haih kaux mv wuonv. Nduqc nyungc yie mbuo haih kaux duqv wuonv, nduqc nyungc yie mbuo haih maaih lamh hnamv se Ziouv Yesu Giduc hnangv. Yie mbuo hnamv taux se gorngv yie mbuo nyei maengc jiex seix mingh, nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei se maiv lamh longc, nyungc-nyungc yie mbuo zoux jiex daaih nyei maiv lamh longc, cuotv liuz yie mbuo zoux weic Ziouv, zoux yiem Ziouv nyei mbuox. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih maaih baengh orn se yiem Ziouv ganh hnangv, weic zuqc yie mbuo zipv baengh orn nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv mv zeiz ca'bouc bun yie mbuo taux naaiv daaih ih ndorm, bun yie mbuo duqv haiz nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun yie mbuo jangx jienv taux naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo ziex dauh mienh nyei hnyouv mau taux naaiv, yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo laaic duqv hnamv, laaic duqv yie mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix yie mbuo maaih hmuangv doic nzuonx naaiv daaih bun yie mbuo maaih lamh hnamv fai? Maaih deix yie mbuo maaih ziex nyungc nzuonx, duqv ziex nyungc zingh nyeic, laaic duqv naaiv benx yie mbuo maaih lamh hnamv fai? Zaangc Diex, mv deix zungv naaiv longx nyei, mv baac yie mbuo nyei nduqc nyungc dongh zien bun yie mbuo gengh maaih lamh hnamv se meih hnangv. Yie mbuo maaih Yesu Giduc, yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc nyei hnamv, yie mbuo maaih lamh kaux dorngx, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv nyei ninh mbuo hmuangv doic yiem ziex norm dorngx. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv dingc Ziouv meih nzie jienv goux jienv ninh mbuo nyei. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic yiem meih, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ganh mv haih goux, mv baac Ziouv ganh goux jienv. Mv gunv gorngv maaih ziex dauh yiem ziex norm deic-bung zoux ziex nyungc, mv baac Ziouv meih nzie jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en yaac hiuv duqv gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo taux norm ziangh hoc maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix maaih hnyouv nyei nzauh, maaih deix maaih sin nyei nzauh, maaih sin nyei baengc, maaih ziex nyungc kuonx taux ninh mbuo nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, bun ninh mbuo jangx taux, Zaangc Diex, yie mbuo sin zaangc gengh mau nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv baac yie mbuo hnamv jienv mingh taux wuov ndaangc hoz nqaang nyei hingv. Se gorngv yie mbuo qiex dangx haaix zanc, yie mbuo duqv caux Ziouv yiem gengh njien-youh nyei dorngx, naaiv yietc liuz nyei dorngx. Yie mbuo gengh a'hneiv nyei mangc jienv mingh taux wuov ndaangc, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei juangc jienv dorngx yiem. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.